Acabo de prender fuego con mi pedernal y mi cuchillo. Pasto seco, la verdad que lo raspé poquito y prendió muy rápido. Corre mucho viento, como pueden ver. Esto era una prueba nomás para probar el pedernal con el cuchillo y cuán eficiente es poder probar estas cosas. Así que eso, chiquillos, aquí para que vean dónde estoy. Estoy en una... Bueno, allá se ven casas, pero están desocupadas. Miren, yo estoy en una playa. Esto es para que vean dónde estoy. No hay nada. Aquí estoy como en una pequeña playa que se encajona. Ahí está el Pacífico, está maravilloso. Y vean, estos son materiales que recolecté aquí en la playa. Ahí está cuerda que parece que fuera cáñamo, pero realmente no sé qué tipo de soga es. Lo bueno que se puede desenredar un poco y puede servir como soga, pero lo importante acá era cómo hacer fuego. Y aquí estoy para mostrarles.